Helo, a chroeso i'r darn ffilm hwn. Fe enw yw PC Brian Jones ac rwy'n swyddog heddlu cymunedol ysgolion. Efallai bod un o'n cydweithwyr wedi ymweld â chi yn eich ysgol yn y gorffennol. Un rôl yw addysgu am gadw'n ddiogel a chadw allan o drwbl. Un o'r nifer o bynciau fyddwn ni'n drafod â chi yw diogelwch ar y rhyngrwyd. Mae gan lawer ohonem fynediad i'r rhyngrwyd y dyddiau hyn drwy wahanol fathau o dechnoleg. Gallwn fynd ar-lein a chyfrifiadur, gliniadur a'r iPod, system gemau a hyd yn oed ein ffonau symudol, a chegol mynediad rhyngrwyd i filiynau o dudalennau a darnau o wybodaeth. Gallwn ni defnyddio i wneud ein gwaith cartref, cadw mewn cysylltiad â'n ffrindiau, edrych ar y newyddion, chwarae gemau, lawrlwytho cerddoriaeth a llawer rhagor. Gall y rhyngrwyd fod yn beth gwych. Fodd bynnag, mae yna beryglon ar y rhyngrwyd a mae'n rhaid i ni fod yn ymwybodol ohonynt. Mae'n rhaid i ni wybod sut i aros yn ddiogel a sut i beidio mynd i drwbl tra'n bod ar-lein. Un o'r ffactorau mwyaf o ran gadw'n ddiogel ar-lein yw peidio byth a datgelu ein manylion personol. Mae hyn yn cynnwys ein henw llawn, dyddiad geni, cyfeiriad, rhifau ffôn a'r ysgol yr awn iddi. Rhaid i ni gofio bod ein ffrindiau ar-lein yn rhai nad ydym wedi cwrdd â nhw o'r blaen, yn ddieithriaid mewn gwirionedd, gan nad ydym erioed wedi eu cyfarfod, ac efallai nad nhw yw'r bobl y mae nhw'n honni ydynt. Efallai bod yn eich twyllo, neu yn ceisio gwneud niwed i chi. Ni ddylech fyth gyfarfod â rhywun sy'n gofyn i chi wneud hynny, heb yn gyntaf ddweud wrth oedolyn. Dylech bob amser fynd ag oedolyn gyda chi os penderfynwch gyfarfod â rhywun, a mynwch gyfarfod yn ystod y dydd mewn lle prysur. Peidiwch byth a mynd â ffrind yn lle oedolyn, gan eich bod efallai yn ei rhoi chwitha mewn perygl hefyd. Cofiwch, oherwydd bod chi ddim yn gweld y person, na'r person ddim yn gweld chi, dyw ddim yn meddwl gallwch fod yn angharedig neu difoes. Mae yna bob amser bobl y gallwch siarad â nhw a all eich helpu. Mae'n bwysig iawn cofio a gallwch reoli'r sefyllfa ar unrhyw adag, nid yw hi byth yn rhy hwyr. Os teimlwch chi fod rhywun yn eich gwneud yn anghyfforddus ar-lein, dweud wrth oedolyn, ac yna reportiwch hynny gan ddefnyddio botwm reportio cam-drin SIOP. Os cofiwch chi'r holl gynghorion hyn, rwy'n siŵr y gallwn cael amser gwych, diogel a hwyliog ar-lein.